croeso arbennig i Nerys Hywel sy'n cynnal y sesiwn. Mae Nerys Hywel wedi gweithio yn y maes bwyd a diod ers dros 30 mlynedd. Roedd hi wrth ei bodd yn mynd i fferm ei mam-gu a thad-cu pan oedd hi'n blentyn, a gwylio ei mam a'i 2 mam-gu yn coginio. Mae wedi gweithio efo Prw Leith o'r Bake Off yn Notting Hill a llawer o dai bwyta eraill yn Llundain. A mae wedi gweithio yng Ngwlad Groeg fel cogydd preifat. Mae nôl yng Nghymru ers 1996 ac yn gweithio llawer ar S4C, BBC Cymru ac ITV Cymru. Ers 2005 mae hi'n rhedeg ei chwmni ei hun, Hywel Food Consultancy, sy'n rhoi cyngor i gwmnïau bwyd a diod yng Nghymru. Mi nath hi gyhoeddi ei llyfr dwyieithog Cymru ar Blat, neu Wales on a Plate, yn 2009. A mae hi newydd gyhoeddi'r llyfr ardderchog yma, Bwyd Cymru yn ei dymor. Mae hi'n credu'n gry bod rhaid i ni ddathlu a defnyddio y cynnyrch gwych sy'n dŵad o Gymru. Dwi wedi wneud dipyn o reseitiau yma'n barod a maen nhw'n gret, a dwi'n edrych ymlaen yn fawr at weld Nerys yn coginio. Felly, rhowch groeso mawr i Nerys Hywel. Drosodd i ti, Nerys. Diolch yn fawr iawn, a croeso i'r gegin yna ar gyfer Caerdydd, wrth ymyl Caerdydd. A diolch yn fawr iawn am y cyflwyniad. O'n i'n mynd i weid sy'n byd lot o fi weid rhaid bellach o ran yn stori bersonol i. Wi'n mynd i goginio un reseit o'r llyfr a diod, a fyddai'n coginio bisgedi ceirch a spelt. Felly, odi pawb yn cyd goginio? Dwi ddim yn gwybod, odi nhw'n pawb yn cyd goginio? Rhai pobl, dwi'n meddwl. O, na fe, iawn. So, wy'n cymryd yn ganiatal, ydych chi wedi pwyso y cynwysion, dwi'n yn siŵr, ond mae eisiau 110 gram o flawd spelt, a mae hwnna'n mynd yn y fowlen, neu flawd cyflawn, wholemeal. A wedyn ni, ond fi wedi gorfod gweud bod cwpl o ffrindiau dy fi heddi yn y gegin. Dyma'r, wi'n mynd siŵr, nes i edrych lawr beth yw'r gair Cymraeg am elf, a nes i ddim dod o hyd iddo fe, ond un o weithwyr Sion Corn, falle. A wedyn ni, mae dy fi hwn draw fan hyn yn helpu y gonc. Felly, 110 gram blawd spelt neu blawd cyflawn, a wedyn ni, mae dy fi blawd ceirch canolig. So, a medium oatmeal yw hwn. Os nag yw hwn gyda chi, gallwch chi ddefnyddio blawd cyflawn i gyd. Ond mae hwn, mae bach mwy ansawdd crensio gyda fe. Mae'n weithio yn galw fe'n pinwheel oatmeal. A chi'n gallu weithiau, dwi ddim cweit yr un peth, prosesu ceirch brecwast, porridge oats, os nag yw'r blawd hyn gyda chi. Fi'n defnyddio blawd bacheldra, mae hwn o Drefaldwyn, mae nhw'n gwneud blawd spelt, mae blawd talgarth, y felyn talgarth hefyd yn y Banau Brycheiniog, mae nhw'n gwneud blawd spelt hefyd. Felly, jyst cymysgu y ddau blawd ei gilydd. Ac at hwnna, ni'n mynd i fod yn ychwanegu chydig bach o soda hobi, neu bicarbonate of soda, hanner llwyde, ac chydig bach o siwgr. Mae lan i chi faint o siwgr i chi am roi. Os ych chi moyn nhw'n llai melys, rhowch llai, mwy melys, mwy. Fi'n rhoi tua 25 gram o siwgr. Ac jyst cymysgu popeth gyda'i gilydd. A wedyn ni, mae gen i fenyn fan hyn, 85 gram o fenyn.
A ni just yn torri hwnna lan yn fras. Oeddi fi'n mynd rhy gyflym, oeddi pawb? Pawb yn cadw lan. A'r oll sy'n eisiau gwneud wedyn ni yw rwbio'r menyn trwy'ch bysedd, blaen eich bysedd chi, a rwbio fe mewn i'r blawd a'r cyrch. Mae e fel wneud crwst pastry yn debyg iawn. A felly, beth sy'n angen yw bod y gymysgedd yn y diwedd fel briwsion bara, breadcrumbs. Felly, dyna'r ansawdd i ni angen. Nawr, os ych chi'n yn vegan, gallech chi ddefnyddio margarine vegan yn lle menyn. Falle olew cnau coca, coconut oil, dwi ddim wedi trial hwnna. Eirian, ti wedi trial hwnna? Gyda cnau coca? Nes I drio efo olive oil, olewydd. Olewydd. A dde'n gweithio'n iawn? Dim problem. Ona fe. Ac wedyn ni, yn lle'r wy, a fi'n defnyddio'r tricyn sawl gwaith, yw defnyddio hadau chia a socio nhw mewn dŵr. Yna I ddangos chi'n beth maen nhw'n edrych fel nawr yn y foment. A wedyn ni, os chi'n gadael nhw, mae fe'n mynd fel jelly. Ti'n gweud eiriau jelly? Mae'n chwyddo lan I gyd. Ac chi'n gallu defnyddio hwnna'n lle wy. Dyna'r hadau. Maen nhw fel hadau bach, fel hadau sesame bach tywyll. Dyna beth I nhw. Dyna'r chia. Right. Wedyn ni, mae dych chi wy. Felly mae angen curo'r wy. Byddwch chi'n gwneud y hadau chia, bydden ni wedi dechrau gyda hwnna, a mae eisiau gadael am ryw 10 munud I gymuned I chwyddo. Nawr mae hwnna'n mynd at y gymysgedd. A wedyn ni'n cymysgu popeth gyda'i gilydd I wneud toes. Fi'n dechrau gyda'r fforc neu llwy, a wedyn ni byddai'n mynd mewn gyda'n dwylo, achos mae'n haws I wneud hwn gyda'ch bysedd. Nawr, gallwch chi ddefnyddio, gallwch chi ychwanegu unrhyw flas I hwn. Mae hwn yw'r reseit am y bisgïen sylfaenol, ond gallwch chi ddefnyddio, wi wedi wneud rhai'n gynt, a nes I ddefnyddio rosmari ffres, torri fel an yn fan. Gallwch chi ddefnyddio teim, falle, teim ffres neu wedi sychu. Gallwch chi roi bach o spice yn nhw. Mae'n reseit digon hyblyg. A dyna ni, dyna'r does. Mae'n un fi yn eitha glyb, a mae hwnna'n dibynnu weithiau ar beth yw maint yr wy, faint o flawd sy'n cael ei amsugno, mae rhai blawd yn amsugno glipter, gallwch chi fwy na'r gweddill. Felly, chydig bach o cyrch neu flawd ar y ford, ac wedyn ni'n barod I rolio. Gyda pren rolio, bach o flawd ar hwnna. Ac mae eisiau, fi'n cadw I symud fel byddwch chi'n gwneud crwst. Mae angen I rolio fe I tua maint 1 centimetr. Falle cadw I symud lle bod e'n glynu i'r bwrdd. Mae eitha, wel, fi'n galw fe'n brai. Fi'n gwybod beth yw brai, brai yn y gogledd, fi'n siŵr, neu brai, crwst brai yw short crust pastry, ynddo fe? Felly, dyna ni. Nawr, ni'n barod I dorri gyda torwyr.
Nawr, allwch chi ddefnyddio unrhyw siap. Mae gen I sgwar, mae gen I cylch, mae gen I seren gan bod hi'n nadolig. Felly, newn ni ddechrau gyda'r ser falle. Ond unrhyw siap I chi am. A mae rhain, fi'n meddwl, maen nhw'n para, maen nhw'n cadw yn hir mewn tin caeedig, ac maen nhw hefyd, o'n i'n meddwl, yn anrheg hyfryd I roi I rywun adeg yn nadolig. Falle gallech chi wneud hamper o gawsiau Cymreig a bisgedi cartre, bisgedi ceirch I fynd gyda nhw. Neu ddangos chi'n y man, dwi wedi wneud rhai. O blant llaw. Os rhywun yn gweud rhywbeth wrtha I, neu yna I anwybyddu. Fi'n wneud cymysgedd o wahanol siapau, jyst I wneud yn fwy diddorol. Felly chi jyst yn cadw I dorri tan bod chi wedi defnyddio'r toes. Mae hefyd fel wneud cacen green, dwi'n neu pice, Welsh cakes. A wedyn chi'n cadw I rolio ysbarion. Rolio unwaith eto. Tan bod chi wedi defnyddio'r does I gyd. Gallech chi hefyd falle rhoi cnau yn dyfe, dwi'n mynd trial y cnau, o hwnna'n bosib, cnau wedi falu yn fan, wedi dorri'n fan. Reit, newn ni roi sgwar nesaf. Un bach to. A dylech chi gael rhyw 40 rhywbeth tebyg, fi'n siŵr, neu 20 falle, nes I gyfri gyna. Ond mae'n wneud tipyn o fisgedi. Maen nhw hefyd yn atgoffa fi o bisgïen digestif falle, ansawdd tebyg. Mae dyna ni un arall, fi'n meddwl. Mae dyna ni. Right, mae eisiau rhoi hwn ar hambwrdd pobi, baking tray. Newn ni just glirio rhain. Hambwrdd fan hyn yn barod. Felly, just I gosod nhw ar yr hambwrdd. Na ni. Pawb yn cadw lan? Gobeithio. Right, fe ddangos chi nawr. Fel na, sa'n modd ydych chi wedi gweld? Ia. So, mae reina mynd yn y ffwrn neu'r popti nawr. 190 Celsius. Nwy rhif 5 am rhyw 10 I 15 munud. Nerys, mae yna gwestiwn. Right. Oes angen rhoi olew ar y tre, ar y hambwrdd? Na, dim yn gwbl. Wy'n dueddol o leino gyda papur gwrthsain I helpu, ond mae yna ddigon o fraster yn y gymysgedd. Dylen nhw fod yn iawn. Fi'n rhoi am serw arno yn lle bod fi'n anghofio. A fi'n mynd I glirio lan ychydig bach. Er mwyn
Felly mae jyst eisiau sychu'r bwrdd. Wedyn ni, byddwn ni'n barod i wneud y diod. Right, fi'n just mynd i ôl sosban. Hwysion gyda fi yma'n barod. Ydy pawb wedi gorffen wneud y bisgedi? Sa'n mynd o flaen pawb. Ydy pawb yna. Roi fe, falle roi ni thumbs up efo. Cwestiwn, pa mor hir yn y popty yn y ffwrn? Wel, 10 i 15 munud. Diolch. Yeah. Bydda i'n checo ar ôl 10 achos wy'n coginio yn yr aga sy'n eitha cynnes. Felly fel arfer mae 10 munud yn ddigon i fi achos mae'n anodd rheoli'r tymheredd mewn aga. Ond beth am fan oven? Sorry? Beth am y tymor gyda fan oven? O, 180. O, hyfryd, diolch. Yeah. Just check up pawb yn hapus, allwn ni newn ni gario ymlaen, yeah? Pawb mae'r bisgedi yn y ffwrn gyda pawb, yeah. Felly, ni'n mynd i wneud diod speislyd te gyda oren a llyg eiron. Dyna be wy'n galw cranberries. Fi'n credu bod cwpl o enwau ar gyfer cranberries, ond fi'n galw nhw'n llyg eiron. Felly, mae gen ni orennau bach neu satsumas neu clementines, a wy'n jyst mynd i dorri reina yn ei hanner. A mae gen i spices yn hyn. Felly, mae cloves ar fi fan hyn, mae cloves bach hyn. Felly, wy'n mynd i roi gwasgu cloves mewn i'r oren neu satsuma neu clementine neu beth bynnag chi'n defnyddio. Rydwch 3 i 4 ar gyfer pob hanner. Mae eisiau chi ferwyr tegell gyda llaw. Sori, dylen ni wedi gweud na cyn dechrau. Mae tegell yma dy fi. Mae eisiau 500 ml o ddŵr berwedig. Fel ydych chi'n gwneud te, achos bod ni yn mynd i wneud te. Felly mae gen i 2 bag te, neu allwch chi ddefnyddio te iawn, chymod te dail te. A wy'n mynd i ychwanegu ddŵr berwedig i hwnna. Felly rhyw 500 ml peint. Gadael hwnna i fwydo, ond ni'n mynd i ddylysu fe gyda mel. Wy'n defnyddio mel apgriff o Geredigion, ond mae'n siŵr bod gyda chi mel lleol. Neu allwch chi ddefnyddio siwgr. Fi'n ychwanegu 2 lwyfwrdd, allwch chi wneud yn llai melys neu'n fwy melys. Mae lan i chi, dibynnu ar eich dant. Hynny. A wedyn ni, newn ni droi hwnna i doddi'r mel. Ac i'r sosban, wedyn ni, tra bod hwnna'n mwydo, i ni'n mynd i ychwanegu 2 sudd. Felly mae 'da ni sudd
Lligeiron, cranberry juice, a sydd oren. 500 ml o'r ddau, yr un, sori. Felly, peint yr un. A wedyn ni newn ni rhoi'r ffrwythau mewn, ag 2 deilen llawrydd, bay leaf, ac wedyn ni seren anis, dar anis. Os chi am, sy'n rhaid chi roi spices hyn, gallech chi roi dim ond cinnamon falle. Mae gen i coesau cinnamon. Ni'n rhoi rhyw 2 o reina. Nawr, fi'n mynd i rhoi hwn ar y gwres. Dyla ni fel arfer fi'n neud y te gynta a gadael ei fwydo, a wedyn ni fi'n paratoi popeth arall, ond oedd y tegell ddim wedi berwi, ond ni'n rhoi tegell arno mewn pryd. A mae te'n dod yn ei flaen, fi'n siŵr bod e'n digon cryf, a allwch chi ychwanegu nawr y te os wedi gwneud o digon. Felly, fi'n rhoi'r te, na'n dod efo nôl, eich chi'n gweld, felly mae'r te mewn mewn. Gadael y bagiau a twymo popeth. A mi'n mynd i glirio hwn. Nawr, mae hwn yn ddiod ar gyfer rheini sy'n gyrru dros Nadolig, achos mae'n ddi-alcohol. Ond fel arfer, fi'n gwneud dwbl faint hwnna, achos mae'n ddiod nes i datblygu ar gyfer cwrdd yn capel yn Nadolig, yn hytrach na gael mulled wine gyda mince pies. Oedd angen rhywbeth heb alcohol, felly nes i'r diod yma. A mae'n boblogaidd iawn. Gallwch chi gadw fe, gallwch chi wneud y nawr, a gallwch chi gadw fe am cwbl o ddynodau. Mae'n iawn, ac ail dwymo fe. Ond mae'n diod cynnes, felly yfed yn gynnes. A gallwch chi hefyd defnyddio gwahanol gymysgedd o sydd. Falle pinafal, mango, neu pomegranate sydd yn nadoligedd falle hefyd, ac yn braf. Felly mae yna wahanol bethau gallwch chi wneud, ychwanegu gwahanol spices, felly mae lot gallwch chi wneud gyda'r y ddiod hyn. Right, faint o amser gyda ni'n ar ôl ar y bisgedi? 1 munud a hanner sgen i. Felly dwi'n gwybod, ydy pawb wedi wneud y diod sy'n wneud y diod? Falle bod dim lot o chi'n wneud y diod, dwi'n yn siŵr. Os na gwestiynau falle, Eirian, ar yr adeg yma? Wel, dwi wedi gofyn y cwestiynau hyd yn hyn, dwi'n meddwl. Right. Felly, ond ie, mae'r diod yn swnio'n wych, diddorol iawn. Wel, mae'n rhywbeth gwahanol ac yn ddi-alcohol, ond yn flasus, achos adeg yn Nadolig, fi'n credu bod yn neis braf i gael diod cynnes, chi'n teimlo'n fwy gyda space yna fe, a mae'n gwynto'n hyfryd yn y tŷ, mae'n gwynto fel yn Nadolig, gyda'r cloves a'r cinnamon, a'r seren anis, chymod, a fi'n defnyddio 2 deilen llawrydd sydd bach yn wahanol, achos mae eitha persawrus, fragrant, ydyw e, y ddeilen llawrydd, y bay leaf. Cwestiwn am y diod, mae Hannah'n gofyn, ydy hi'n bosib rhoi alcohol yn y te hefyd, rhywbeth fel gin neu rhywbeth, dwi'n yn gwybod? Ie, gallech, yn bendant. Falle gallech chi roi rym. Ie, fydd y rym yn braf, a mae sawl cwmni o Gymru yn wneud rym bellach. Mae rym yw'r gin newydd, mae'n debyg.
Mae'n amser, ie. Felly, gallwch brandy, whisky, chymod, rhywbeth bach o gic yn y fe. Mae'n rhai yn barod. Mae'n just dangos chi, yn bod ych chi gweld. Maen nhw just wedi browno wrth yr ymyl, ond maen nhw eitha cadarn, felly dyn nhw ddim yn feddal bellach, a beth sy'n angen wneud yw gadael nhw ar yr hambwrdd i oeri, achos maen nhw'n caledu wrth oeri ar yr hambwrdd. Felly, ni adael hynna fan hyn.Wi am ddangos i chi. Rhoi rhai mewn tin fel hyn, just hen din. A chymod, rhoi nhw mewn papur gwrthau. Mae'r gwahanol rhai gyda fi fyna. A wedyn ni, gallwch chi roi hwnna fel anreg hyfryd i rywun. Wi hefyd wedi gwneud rhai fan hyn. Sa'n mynd chi wedi gweld, mae'n gole staco nhw lan a clymu corden neu ribbon neu raffia a rhoi sbrigyn bach o rosemary ar ben nhw i wneud yn fwy o anreg. Mae hynna'n braf. A wedyn ni, wrth gwrs, gweini nhw ar... Mae'n ffordd neis o weini nhw ar hambwrdd caws. Felly mae 'da fi'r hambwrdd o gawsiau Cymreig, caws Snowdonia, be maen nhw'n galw'n bouncing berry. Mae gyda fe mwyar lligeiron. Dragon, wrth fi fan hyn, caws clasurol efo cennin. Ac wedyn ni caws meddal perlwen o gaws cennarth. Felly 2 o'r gogledd ac 1 o'r de, neu 1 o'r gorllewin. Ond maen nhw'n edrych yn beth, dwi'n meddwl, ar bwrdd caws ar gyfer y Nadolig. Fi'n mynd i tseco'r diod. A mae yn dod lan i'r berw, ond mae'n just arllwys chydig bach mewn i. Nawr, dyna fe, mae'n beth na fi yw torri dan bach o oren a rhoi hwnna i weini ar yr ochr fel yna. Felly, dyna'r ddiod. Iechyd da. Iechyd da, diolch yn fawr. Mae Susan o Preston wedi bod yn coginio achos mae'n deud bod o'n arogli yn wych. O, gwych. Felly ardderchog. Wel, diolch yn fawr iawn i Nerys. Gawn ni gyd roi clap fawr i Nerys os gwelwch yn dda. Bendigedig. Wel, felly, da ni wedi cael y cwestiynau, dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl bod ni i gyd wedi mwynhau yn arw. Wel, dwi wedi gwneud y bisgedi a wnaethon nhw ddim ond para 1 diwrnod yn tu ni, felly mae nhw'n ardderchog wir i chi. Gwych iawn. Felly, diolch yn fawr iawn i Nerys, a mae'r amser dod ar sesiwn i ben rwan, a diolch i chi am ymuno efo ni. Mi fydd Helen yn anfon y dull, y method, efo yr holiadur heno neu bore fori ar ddolen y link i chi fedru prynu'r llyfr. Iawn, os fedrwch chi, prynwch y llyfr o'r siop leol, os fedrwch chi. Os na fedrwch chi, mi fydd Helen yn anfon dolen i ddangos i chi sut ydych chi'n gallu cael y llyfr ar-lein. Iawn? A cofiwch, os ydych chi wedi wneud y bisgedi, fysa ni wir yn licio gweld llun ohonyn nhw. Felly, os fedrwch chi anfon llun ar yn Twitter ni @learncymraeg efo yr hashtag Dolig Dysgu Cymraeg, neu anfon nhw ar e-bost y llun i swyddfa @dysgucymraeg.cymru. Fysa hynny'n gret.
Diolch yn fawr iawn os newch chi. Mae yna 3 sesiwn goginio byw ar ôl cyn y Nadolig a llawer iawn o bethau diddorol ar y calendar advent os newch chi fynd i edrych ar y wefan dysgucymraeg.cymru neu Facebook. Cofiwch, mae yna lawer o syniadau eraill sut i ddefnyddio Cymraeg a mwynhau defnyddio Cymraeg dros mis Rhagfyr ar y dudalen Defnyddio Cymraeg ar dysgucymraeg.cymru. A, yn olaf, mae yna gyrsiau newydd i ddechreuwyr yn dechrau yn y flwyddyn newydd. Felly, os da chi'n nabod rhywun fysa'n licio dysgu Cymraeg, yn deulu neu'n ffrindiau, gofynnwch iddyn nhw i fynd ar-lein i ffeindio'r cwrs. Diolch yn fawr iawn i chi a Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i bawb.